untuk subscribe YouTube channel kita dan tekan tanda lonceng agar customer Shopee Paris semua tidak ketinggalan informasi-informasi terupdate untuk review Shopee Paris di setiap harinya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang customer Shopee Paris Nganjuk. Hari ini Mimin mau nge-review salah satu produk yang belum ada di item promo. Ini adalah salah satu jam wanita, namanya adalah Leandra Brown Watch Shopee Paris. Jadi untuk jam, beberapa item jam atau item produk jam yang eksklusif itu bentuk covernya atau bungkusnya seperti ini. Di sini ada yang namanya tipe produk. Di sini ada nomor katalognya. Oke. Nama produknya juga ada di sini. Ini kita buka ya. Di sini masih ada yang namanya box-nya. Di sini ada tulisan Shopee Martinya. Box-nya ini terbuat dari yang namanya box-nya terbuat dari kardus atau kertas. Oke, dibuka seperti ini. Inilah dia yang namanya Leandra Brown Watch Shopee Paris. Seperti ini, kelihatan ya kak? Oke, ini dia jam Leandranya. Jadi di sini, di samping platnya ini ada yang namanya mutiara-mutiaranya. Lalu untuk platnya itu berwarna gold atau emas. Lalu di sini untuk penunjuknya itu ada yang namanya angkanya itu hanya titik-titik saja, sementara ada 6, 12, 3 dan juga 9. Nah, ini terbuat kulit dari kulit PVC atau leather. Di sini ya terbuat dari kulit. Jadi kulitnya itu bagus. Dilihat ya. Nah, ini. Nah, ini ada yang tidak sesuai dengan yang namanya antara foto dan juga produk. Kalau di foto ini berwarna marun atau merah, tapi the real produk itu adalah berwarna brown. Nah, jadi untuk pendapat saya, tolong dong untuk foto-foto di katalog Shopee itu sesuai dengan yang namanya real picnya, agar nanti customer tidak yang merasa yang namanya apa ya, ah kok di gambarnya marun ternyata ini warnanya brown. Tapi whatever lah. Itu hanya saran dari customer termasuk saya. Nah, ini dia ya, ini jam yang namanya Leandra Brown Watch Shopee Paris. Dan Leandra ini bisa yang namanya water resistant 1 ATM. Oke, ini dia Leandra Watch Shopee Paris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.